Umle nungma sari kuna. Hinkhe naite naite chwng chini EM Suhel Debbarma sir bai bo malaikha. Hinkhe bini khuktwi bo chwng tini kisa khlainai, kok khwnalainai. Hinkhe sir no puila no lamsogo o jaga o. Hinkhe tini to Bubagrani death anniversary hinwi chwng bisi brum brum romwi palijagwi tongo. Hinkhe omono tai tam sana muchung? Obo kaisa chini borom. Chini Maharaja Bir Bikrom chwngno je naikolwi twi dulwi chini o hano swnamwi kwlangkha. Bo bini je thwimani yagulo, bini je kwlangmani je chini mukumu hukumu, tongthai, chathai, kanthai, nokthai, kokthai bebak chwng bono mwthangwi narwknani chwng khoroksa khoroksa chini Tiprasarokni kaisa responsibility tongo. Aboni bagwi tini bini thwimani salo chwng bono belai kheno muitu khlaio. Bono chwng surio, bini ashirbad bai chini Tiprasa khoroksa khoroksa nukhungo hamari kupulung thung, bini hamari bai chini kwmajak je tongmani, chwng satok pitongwi tongmani, bebak chini manthai sokthai je kwmai tonglaimarok, chini Bubagrani hamari bai chini joto Tiprasa bosongni nukhungo hamsa thung hinwi chwng tini bini simalwngo phai chwng tini bono khulumlaio, bono muitu khlaio, borom borom rwlaio. Hinkhe tini chwng o je Bubagrani je mangthong tongma jagao chwng tabuk fully clean nukya khu. O clean nukya no tamo sana muchung? Obo to belai kheno chini kha samani kok. Chini kaisa, chini hani bubagra, bini bubagra, chini bubagrani je simalwng omo sitra nugwi to chwng belai kheno kha yogo. Thaichingno chwng chini mayor sahab bai kok salaikha, bo sakha je obo already sanction wngkha. Obo immediately samung chengjaknai hinwi bo thai kok rwkha. Chwng bono request khlaikha jahate omorok clean khlai, hygienic khlai o jaga je area rokno je mwnam swnamung tongma rokno naithok khlai swnamjak thung, chini bubagrano borom rwui chini o simalwng naithok khe swnamjakna thung hinwi chwng bono sakha. Hinkhe chwng nugwi tongo je kwbangma chini borom gwnang Rabindranath Tagore borokni je kwbangma borokno muitu khaiwi park rok swnamjak, borokni mungwi borokni ongkhorok swnamjak, hinkhe omo haino chini bubagrani bo omo hai je bini death anniversary palima jaga no teibo chwng kaham khe bwswk jor twi twlangwi man? Chwng naidi, chwng TTAADC ni bwkhak tei chini bubagrani naikol phang bai, chini Honorable CM ni twidulma bai, chini ADC o chwng chini bubagrani statue bo chwng swnamkha. Chini kwrwng kwrwng thaio chwng tabuk chini bubagrano muitu khusarna bagwi chwng kwbangma jagao chwng chini bubagrani mangthongno swnamwi tongo. Omo hai kheno tabuk jehetu obo Agartala je mayor ni under tongma ba chwng bono sakha, bwskang jorao obo clean khlai, naithok khlai, obo kaisa mane naijaknai jaga khlai na wngthung hinwi bono sama bai bo sakha, bwskang jorao bo omono dakti dakti swnamnai hinwi bo kok rwkha. Khe last paithak, je omo hai sal bubagrani je death anniversary palimano baksa tabuk phano o jagano o thaino siniya. Hinkhe o borok lukurokno tamo kok kwcharna muchung? Obono ang kok kwcharna muchungo, chwng chini mukumu hukumuno chwng chini bebak chini je sinimungno chwng mwthangwi narwk nangnai, aboni bagwi chwng phaidi, chwng twrwk twrwk khlai chini je kwmajak chini je chini huijak tongmani chini kothomarokno chwng tikhlai bwskango sosai tubulaianw. Sir-no hambai. Hinkhe sir-no belai belai hambai bini khuktwi kok kaham kaham chwngno khwnarwmani, lukurokno kok kwcharmani no twiwi.